Nom mama jengin, Pastor pa lamkaina in, Pathen thu ana kilamkai peh uvin, tulai hi ajan ijat na hitai. Ajan ngana ti dan ahi na. Agupna dan ahitan e. Ale, kipa amen. Pathen thu ihou lhon diuvin hiche hi, eiho amazing fact ti ding ham. General knowledge ihet diuva kan tah ahin. Hiche hi, leiset chunga mol sang pen itiu chu, eihon Himalaya mol, Himalaya mol itiuvin na. Himalaya mol lah a khu asang diu khat um kit e. Ihet them diu chu. Hiche chu Mount Everest akiti na. Alhang khu le Himalayan lhang hi a, aga mol sang pen pa khu Mount Everest kitin. Asan dan hi, meter a sei dinga chu, meter 8848 ahin na, asan dan hi. Feet a ga sei dinga chu, feet 29928 hi. Asan dan dan hi na. Ale leiset na tui lah a tui thuh pen pen chu le Pacific Ocean a um in. Ahoilai mun ham iti a le Marianas Trench kiti na. Hiche tui athuh dan chu 11,033 meter hi chu. A feet a ga sei dinga chu feet 35813 ahin. Ale Mount Everest leiset chunga mol asang pen pen khu ato khun kia lha hen nang hiche tui sung kikhum hen nang hile. Khat a feet 10000 lang pi lhum nalai ding na, kimu lou ding tina ahi chun. Ihet them uva kasei dan chu. Hitobang kasopite ho, Bible in ipi asei em na. Isaiah bung 1 chang 18 lang chu vet na hile. Hungin kihouto u hite. Nachonsetnau itobang in thisan bang jeju jongle keiman buh bang bang kabansah ding ahi ti na. Hia chu sopite ho, tun lha a Pakai kom ibel a hile itobang chonse hijongle Pathen in ngaidam lel ima neipoi ti kaseidoh nom e na. Kipa e. Ipi ham i topic diuva kaga dei chu thil dang ahipon. Apa douva pang leng chapa ti thusim kaseidoh nom e na. Apa douva pang leng chapa ti hi. Ahile, athusim hi a kona hung kiladoh ham iti ahile, Samuel nina bung 13 chang 1 apat a chu sim ahile kimu ahi. Ahile, hetauvin, athusim chomlam sei ta ding. Israel chate Saul lengpa kichai chai hin David lengpa leng ahung changin na. Ahile David lengpa leng ahung chan phat in iti tam iti ahile ama hi mi nasa mama jeng ahin. Ihesoh kei uvin David leng aloupi dan le aminthan dan hi Israel chate dinga tu jenga jong Israel chate a flag khu veleu chun Israel a khu star namu chu na. Chu khu aman David star, the star of David atiu chu. Saul lengpa jong um, Solomon jong um, Hezekiah, Rehoboam, leng tamtah aneiu jongle, leng jouse lah a chungnung pen chu David ahi jeh a. Tuni chan geiya Israel chaten David hi aikhat mama uvin ahi. Ahile iti tam iti ahile, David hin chapa tampi anei in, na, chapa tampi anei in, Solomon ahin, aban le Adonijah ahin, Absalom ahin, ti tamtah aum in. Ahile, achapa ho lah a khat, amel a melhoi, atahsa langa jong ivet ding ahi ahile, Israel chate gollhang lah a jong ama tobanga melhoi koima umpoi nakiti ahi. Amin chu ipi ham itile Absalom ahi. Oh, David leng hi, hiche Absalom hin apa laltouna hi achu hi chu. Ipi kibol hen lang kapa laltouna hi kachang thei dem ti jeh a chu ama hi iti tam iti ahile, hiche Jerusalem a leng in a hi, gate a hi tou ji a, mipi ho, ita boina jat chom chom nei a, lengpa kimupi ding um teng ahile ama hin gate a ana kimupi ji a. Na hitia chu, loi le gol a ana kisem a, ana phat bol a, hitia chu ana um ahile, aboina ho chu ana suhlhap pipi le. Mi tamtah hin, Absalom hi, ipi ham ngailutna, ahilou deisahna jong alungthim a anei ta chu. Ahile chalak tah tah hung kichep, hung kichep ma hi, ajo jo na iti tam iti ahile ama hin open tah a hi, apa hi ahin cho ta chu, challenge ahin bol a, na, apa toh hung kidou ta chu. Ahile hung kidou phat a hi, David lengpa hi, Jerusalem khopi a um thei talouvin, achate toh, asohte toh, asepai jalamkai, Joab toh, Zeruiah kiti ho jouse hi jam ngam u ta chu. Chulai tah hi Absalom hi Jerusalem a um na. Apa khel a hi lengvaipo chomkhat a um. Apa hi tha teitei ding ti chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, apa thi louva ahile hin, ama hi leng changchah tah thei lou jeh a chu. Hitia chu David toh achapa Absalom, athisan a peng ngal ngal, peng lei lei, ti taute na. Achapa ngel ngel hin, apa laltouna chu jeh a chu hitia kiboina um ta chu. Ahile iti tam itile, hiche hi leng David ahin kasei banga. David lengpa hi, mi nasa mong mong ahin. Ahile, ache che tan, ajo jo na hin, lengpa jong Jerusalem khopi a, akulpi a um thei talou phat ama ngam po, ajamdoh in, foreign langa che ta chu, gam chom a che ta. Ahile, aman asei chu, asepai jalamkai Joab koma chu asei chu. Job, lungset tah in gal a nache ta, nache phat leu na. Gollhang pa chu namu le na, kachapa hi lungset tah in hin that hih in na. Hing hoi teitei nati chu. Ichan geiya achapa in apa tha dinga ahol vanga apa hin alungsetna lai that hih in ti chu. Ahile iti tam iti ahile, hiti chun akiboi nau ahin, hiche Absalom ajo a kamusah pa chu mi asam jong sao na. Mi melhoi tah ahi chu. Athusim ivet na ahile, Samuel nina a chu, ama hi iti ham, ajam nau a kibol nau a hi, asam a hi na, thing lah a hi hung oh kha ti chu. Hung oh kha ta chu. Ahile chuphat a hi, chulai tah a David lengpa sepai jalamkai a pangpa chu, a unu chapa ahin, amin Joab akitin, JOAB, Joab ti hi, Joab hi koi ham iti ahile, David sopinu chapa ahi, oh. Joab dinga David apu hi kit chu, oh. Hia chu, atupa hi ama bodyguard a pang, tini dan chu hete eiho pau hile, na. Hia chu, hiti chu ahin, ahile, Absalom hi sakol a tou le, iti ham, thingbah lah a hi, asam a hung chu kha ta chu. Ahile gollhang khat amu. Gollhang khat amu a, chuphat a Joab koma asei chu na. Sepai jalamkai pa koma chu. Absalom hi lai hon akikhai e, ati le. Joab chun, ipi dinga natha lou ham, ati le. Gollhang pa chun Joab koma chu, ipu David in, nahing hoi ding natha lou diu ahi, ati jeh a iti tha diu ham. Mingol, ati ta chu tua hi, Joab in. That tang natha le ken sum tamtah kapeh ding ahi ati chu. Ahivang chu gollhang pa hi nom lou na. Ipu David in phatah a eivailhah u hin, kigal kihi jongle kachapa chu ihing hoi diu ahi ati, itha lou diu ahi ati. Ahivang a Joab in angai tapon. Tengcha akilah in na. Absalom tah a thinga kikhai pa chu. Atha ta chu. Ahile atha phat in tam iti ahile. Hiche a news chu David koma ahung lhung tan na. David lengpan achapa Absalom thi ajah phat hin, hakan akai tai ti chu. Bible ivet na ahile. O kachapa, kachapa, kachapa Absalom tin hakan akap tan na. Hiche phat chun, atupa Joab chun, nangin Israel mipi tamtah sanga nachapa nangailut joh ham ti ahi ale ho le, ajon kap kit ta chu. Hiche phat chun David jong ipi ham kiphalam thim in namdan chu. Aka chu angah in. Ahivangin David in achapa Absalom ama dou dinga aum vanga chu angailut thotho hi na. Athi ajah a hi ama hi nop asah didi lou hi. Bible ivet na ahile kei kanuh bing ahi chu. Hoitah a, o kachapa Absalom, Absalom, nang khel in kei thi leng ati nalai hi David lekha kha ivet na ahile. Alaidat um dan dan chu. Min tha dinga achapan dal a na. Ahivanga apan achapa thi ajah a chu boi, nang khel in kei joh hita leng ati nalai chu. Hichan geiya hi David in achapa adou a apan vang angailut ahi na. Ahile tabang chun kasopite ho. Ipi ham, vana jong hin gal ana um in na. Gal ana kidou vin, Pathen in athilsem ho lah a angailut pen, adeisah pen chu koi ham iti ahile Lucifer ahi chu. Vantil ho lah a hoi pen pen, lasah jong them mama Ezekiel bung 20 lang khat na la akimu in. Ahinla ama kiletsahna anei in, hiti chun Pathen achou tan ahile. Pathen in phat chomcha khat hi aven. Alungkhelna ata, hiti a chu avet hin tin, ahinla ahung kikhel lou phat in na. Lucifer jong chu leiset a ahin sol lha tan ahi. Na, heta va. Ahivanga hi Pathen hi kipah deh lou hi chu Lucifer ahin sol lha ahi, angailut thotho. Ahivanga akhat pa kisihna ding upai um talou phat na chu, amo vet thu ahi. Oh. Ahile tuni lha a, isei diuva kanop chu ipi ham le kasopite ho. Achom lamang ga kisei hen nang le. Hiti chun, Lucifer chu, vana kon ahung leng lha, sot lha um tan, sot lha hung um a chu hoiya hung lut nei. Eden hon a as, le. Ajole napi koma mi thei chohna ni nakithum ngai. Kipa me. He nge kipa me. Eden hon a hung chom lut a, Eden hon a chu nupa khat na. Nupa khat ana um lhon in, Adam le Eve kilungto tah a um lhon chu amun. Ahung phat in ti chun, ikhat in, ahung lhem tai. Satan chu chulai a chu ipi lim a hung e tiu ta. Gul. Gul hi tulai eihon ikichat thu hi a, ahivanga Bible khang lai, ti tau Bible kijih lai, Old Testament ho ivet na hile. Gul hi ana hoi, ana hoi dan chu. Leng jong na leng thei tiu chu gul hi na. Iti kihet ham iti ahile, Pathen in asapsetna khovel a chun tunia pat na hi nangin na om a nakithol ding ti chu. Lal na. Tunia pat a nang hi leivui naneh ding na om a nakithol ding, meaning, nidang a chu leng lele thei tho ahi ti chu. Pahthatna, sampi ti ho tabang a jem pah bana leng lele thei. Hoi a, hoi dan chu. Ahile chu gul lim a chu hung a, Eve chu ahung lhep a. Ipi ti ahung sei chu. Eve, chulai hon sunga thei jouse Pathen in neh lou ding ati ham. Satan hi na, achalak, achalak chu Satan ti pau hi. Mi kihoupi ding aban le lut thu jap jap, lut thu jap jap thei dinga chu. Satan jong hin hoitah a het chet chu. Thei jouse hi neh thei ahin, alailunga bou neh thei lou ahi ti chu Pathen in asei ti chu ahet mama chu. Ahivanga Evi toh phatah a tulai pau hile dialogue umna thei dinga chu na. Hethem va. Hita chu an doh chu. Hena sasa a, ipi dinga Satan Evi koma chu. Thei jouse hi neh lou dinga Pathen isei ham tia aga doh hi dem. Iti ahile. Evi jong chu hin donbut hen nang hiti hin ki um le. Na, lut thu cheh cheh na thing idea nei jeh a chu sei. Hiche phat chun Evi in Satan koma chun ipi sei ta am. Abon a kaneh thei hon tho ahi nai. Ahivang alai pen pa bou hi Pathen neh lou ding ati ahi. Ajeh chu hiche naneh ni ni hon le, nathi hon ding ahi. Ti hi Pathen in asei. Ati chu na. Ahivangin Lucifer chun ipi sei tam. Nathi tahtah hon lou ding ahi. Nilhah khat a kasei ta chu na. Atin lhepna abol in. Ahinla. Kasopite ho. Adam jong kum 900 val ahingin athi thotho ve na. Ahivanga Satan in asei nom pen chu ipi ham le, nathi tahtah lou ding ahi, nahin jing jeng ding ahi ti pa hi alungthima tu nom jeh a chu ahin sei. Oh, ahile kipa me. Ahile tun lai kasei doh nom nu hi, i topic diuva kadei hi thil dang ahipon, meidil chungchang isei doh mai tun lai gotmun na. Nilhah khat a isei u chu la Pathen jal a damna eipeh uva ahile michonse ho kigot ding dan ho isei diu ahi. Itiuvin ajeh chu gotmun jong ajat chom chom, kihilna jat chom chom, tahsan dan jat chom chom, pom dan jat chom chom aumin, hiche a tun lai sei diu kadei in, ipi jongle hiche sei masang uvin, ineipi a question in pan kit ta ding kati na. Ineipi, leng nangin, michonse ho kigot ding dan hi, iti natahsan, iti nagel napom dan um a. Kipa me. Acha. Dih ta chu chu kium khalou na. Kap diu peng diu. Thi jong thi thei lou ding. Acha, kipa me. Hiche chu itahsan dan hi soh kei a mai lou le chom jat um am tu nang la. Same to same na. Acha. Kipa me o. Ahile, meidil hi sei bang avai ta ahin kigou diu, kap diu, peng diu, thi thei lou va, sun a jan a, i ti diu ahi ti chu kihil nau chu na. Adeh deh a, kaneo lai. Kitao, kitao jeng kipeng tha thei momo lou, itao jong le kipeng tha thei lou, momo jo na chi pi sei jam. Ama in, kakichat pen chu meidil asei phat na chu kahung kichat, kahung peng tha ahi na. Ipi ham asei chu, meidil a um uva michonse ho Pathen in tahsa go ding. Song le na len um ding. Kum khat le vacha neo khat hung leng ding, amu a song chu khatvei ata ding. Hiche ata mang tokah a chu. Michonse ho chu la peng peng jing ding tiu chu na. Hitia chu eina hil jeh uva chu kei chu Pathen kangailutna hilou a, meidil a um ding ti jat na chu. O, kapeng tha tai, kati chu. Kapeng tha tai kati ahile. Crusade na jao kho ni het diu ya. Kapeng tha tai nati le mihon na testimony adoh jiu chu na. Ipi jat nahung peng tha ham. Ipi mu nanei ham. Bible chang nalungthim a hung kilang ham tin. Category ajat jat aumin. Mi peng tha thusei ho chu kei kana ngai ngai jeng chu. Na. Ka chance hung iphat le man ding ti chu. Ipi ham iti ahile. Mi peng tha ho lah a na. A category sang loi ho chu ipi ham iti ahile cross mu ho. Cross mu ding aban la o a hung kija, hung kikou ho. Um dan chu. Lerkhopao. Michonse, tia vana kona o gingja ho ti ho vel hi. Na sai chun. Kei jong gamla kataovin, idoh tao chu tua council hon. Ipi kihet chet anei ham atiuvin kei jong. E pa katao a le cross kamu e kati a le. As na mi peng tha mo, mo nahi tai ti chu. Ken kapeng tha tai kati le, amaho jong mi na peng tha e, ei ti uva le. Mi na peng tha e ti na na chu kapeng tha poi ti kiti le ham na. Kamu na chu ka cross, kakipah jeng chu jeh a chu. Cross mu a kapeng tha, cross jong kamu deh lou. Asei masa ho, umchan chu kangai a na. Kikhop val ta chu tao le, tao le peng tha thei lou le. Ei kha ding langa pulpit um in tin pulpit anoi kho khom thim a sem jiu. Abang po le mi noi an lhe, ta keng an lho lu jina le council. Michonse tuni chan gei a peng tha lou khat. An ti jiu na, tulai kilih sah jiu tai ko um hin. Tunlai thudoh donbutna tabang a kan sei hin, kan sei ma hin. Question number 1 a chu ipi ham iti ahile, michonse hon gotna amu dem? Bible in ipi asei em? Isaiah bung 13 chang 11 le vet nai le tin asei in, migiloute athemmona jal a talent gotna kapeh ding ahi ti chu. Pathen in na. Bible vang michonse ho hi kigot ding ahi ti hi asei mong mong e na, aum mong mong e ti chu iga phutchet nom e ne. Abana, question number 2 na a chun, Ahile Pakai Jesun michonse ho meidil a kilelut ding thu ahilam? Answer, Matthew bung 5 chang 29 na chu vet na ahile, ijeh inem itile natahsa pumpi dabun a lelut a um sangin natibah khat aman nangma dingin aphajoi, ati chu na. Pakai Jesu Christan michonse ho chu meidil a go vamam go dinga um ding ahin, hijeh chun nakhut langkhat in naguhchat sah ahile tan jeng in lang, nati pumpi a meidil a na um sang chun khut langkhat neilou a vangam a nache phajoi tina lai chu. Ipi ham iti ahile Pakai Jesu Christan jong michonse ho kigotna ding asei e na. Meidil vang chu um e ti chu iga proof nom e. Ahile question number 3 na chu ipi ham iti ahile, michonse ho hi ichan geiya gotna kipe ding u ham? Ahile, ichan geiya gotna kipe ding u ham? Answer chu Psalm 101 chang 8 a chun kimu in, Pakai khopi a thilse bol jouse kasuhmang ding ahi, ati chu. Suhmang kiti hi ipi ham? Akichai, kinungmu talou ding ti chu suhmang kiti na chu na. Thil chu kisuhmang tile kinungmu tapoi ti chu. Pakai Jesu Christan michonse ho kasuhmang ding ahi ti chu. Meaning, kasuhmang jou le um tapouvinte tina chu na. Alo, achi nalungthim a nakoi uvin lang. Aban le, Malaki bung 4 chang 1 na chu vet na ahile, hitin aseiyin. Ajeh chu vetan, nikho chu meilhum bangin ahung e. Hiche a hi mi kiletsah jouse le thilse bol jouse kipal lhusoh hel diu ahi. Hiche nikho hung lhun hin, hitobang miho hi mei banga ipi tia, akahvam diu ahi, ati chu na. Michonse ho chu Bible in ipi tia, akahvam diu ahi ti chu. Thil hi akahvam tengle kinungmu kit nalai ham katu? Kinungpui tu. Tubang hin hiche paper ho bang hal hata leu hen, hiche tobang bang kinungmu ta hih ve ta. Vut kisot ding ta chu na. Kipa me. Kasei bangin, michonse ho chu kihalvam ding u ahi, kinungmu kit talou ding ahi ti chu Bible in asei chu. Avam jing. Ahile, question number 4 na chu vet na ahile, michonse tua meidil a kigot, kigo um tam, ti chu. Khatvei kasei ta, nilhah khat a mithi thu isei u chun, America mi khat in, lei le, nei le angai ahile, noi le ngai hin mi kah le mao gin, meidil a kipeh gin aja e, kasei chu na. Ahivang Bible chu vet na ahile, ipi tiu tai. Mithi ho ja mai, tua hi. Ama alhan khu a um hi chu, michonse ho jong hi nai. Michonpha jong um in, michonse jong um in, titi hita ahile tun vang meidil a um poi ti jong chu Bible a kon mama het thei hi na. Kigotna um poi. Michonse tua meidil a kigot, kigo um tam? Answer, Bible chu Peter thot nina bung 2 chang 9 lang chu vet na le hitin aseiyin. Aum poi, Pakai chun, chonphalou ho thupi kitan ni kahse dinga talent matsah a koi jeh ahi ti chu na. Pakai vang chu nikhat le thupi atan ding ahin. Thupi atan kah a vang chu michonse ho hi ilou a umsah thei ham ti ahi ti chu. Meaning, punishment ape nai poi tina ahi chu. Nikhat le thu atan ding, chuphat le chudungjuia chu gotna anpe ding ahi ti ahi. Ahile, John bung 5 chang 28, 29 chu khatvei ni sim tauvin. Michonpha hihen, michonse hijongle, athi ho chu abonchauva tua hi hoiya um e tiva? Lhankhuh a, thodoh nikho kahse a dinga imu ding ahiuve. Hichu Bible maman eina hil u ta chu na. Lazarus jong chu a imu tin Pathen in, David jong a imun, apu toh akijam khom e itiuvin. Tuchan a hin, Hitler hita ta, Napoleon hita ta, koi tabang jongle michonse mi tamtah ana um in, abonchauva tua hi leinoi a um soh kei nalai ahi ti Bible in asei in. Het diu nei. Ahile, question number 5 na chu ipi ham iti ahile, hoiche pen hi meidil a kigo ding ham, tahsa ham, ahile lhagao ham? Eihoi, ithao nom chu na lhagao thu isei uva. Ahile, nilhah khat a isei uva chu, lhagao chu ipi itiu taka? Ipi tai lhagao itiu chu? Hu, na, Job in jong asei chu la, Pathen lhagao kana ko a um lai chan sin ati na. Hia, hu kiti chu lhagao tina ahi. Ajeh chu Pathen in mihem asem chun, leingan alan asem in, asem chai chai chun ahu alhakhum le mihem chu mihing ahung hitan. Mithi chu hu hi tahsa kona kilah doh le mithi ahin, hiche kah lah a mu theilou lhagao kiti chu aumpoi, Bible in eihil chen u ahi na. Ahile tua idoh nom chu hoiche pen hi meidil a kigo ding ham, hu ham, ahile lhagao ham, ahilou le tahsa ham? Mark bung 9:43 na chu vetna ahile tin asei kit in. Chule, nakhut in nakipal lhuhsah le tanbong jengin, khut ni neija, damun meikong mit theilouva nache sangin, ati ahile. Meidil a kigo ding jong chu mu theilou pa hilou, atahtah pa thoudoh a kigo ding ahi na. Akimu chetna Bible a imu soh kei uvin. Kipa me. Hitobang a chu vangam a che ding pa jong chu atahtah pa chen tin, meidil a kigo ding jong chu natahsa tahtah kigo ding na. Tuhin thin nang kigo in nang, Leikha na ne chai jeng to jong le, Pathen a dinga bol mo um lou. Na hina bang banga an kai ko, an kai tho tho di. Na lai chu. Lazarus ni li thi a, ahoi bang banga Pathen a kai tho ta banga chu na. Pakai Jesu Christa jong lhan a kona tho doh a chu ama mang mang kit na lai na. Hita banga chu tahsa tah tah a kigo ding ahi, ti ahi. Thudoh gupna, michonse ho kihalna ding mei chu itobang mei ham? Ajoi Satan in eipin mit thei lou na le. Ala Bible in ipi sei em ve tau hite. Thuphon bung 4 chang 11 la chu vet na hel tin asei in. Amaho nat thohgim meikhu chu a-imatih chana, ipi ham? A-imatih chana kitungdoh jing jeng a ahi. A-imatih ti chu man ding nei, man tah neilou tina ahi na. Jing jeng ti jong le kichai tih neilou tina ahi chu na. Achutile, Mark bung 9, 43 la chu vet na hile. Chule, na khut nin na kipal lhuhsah le tanbong jengin, khut ni neija damun meikong mit thei louva na che sangin, Pakai Jesu Christan jong, michonse ho kihalna ding mei chu amit thei poi, ati thou ve na. Hiche ipi kisei nam in sei diu chu toh ahi. Oh, pa me. Question number 7 na chu vet na hile tin asei kit in. Michonse ho chu tonsotna thi thei louva kigo u le. Na le, in sim ta diu. Michonse ho chu tonsotna thi thei louva kigo u le. Hichun, tonsot hinna anei u tina ahin. Ale Bible in koi ho bou chun tonsot hin kemlou anei ding ahi e ti ham ti chu na. Michonse ho chu meidil lai tah a chu a-iti a mang louva, akigo uva, thi thei louva um uva le. Amaho chun tonsot hinna anei tina hilou ham? Dia. Di chu na. Ala Bible vang chun, mi jousen tonsot hinna anei ding ahi ti deh lou pi. Group khat ham khat bou hin tonsot hin kemlou anei ding ahi ti chu na. I lungching chang vai na het jong hi mai thei tin John bung 3 chang 16. Koi jong le ama tahsan chan chu, ati chu. Jesu Christa tahsan a ama thunung ho bou chu tonsot hin kemlou anei ding ahin. In other words, ama tahsan lou a anungjui lou ho chu thi ding tina ahi mai chu la. He ti ma moi. Na la to am chi. Na le. Tonsot hin kemlou nei ding chu mi group khat bou chu. Pathen tahsan a vangam kai ding ho bou tonsot hin kemlou nei ding ahin. Michonse ho vang chun tonsot hin kemlou anei lou diu hi chu. Thi thei louva, kigo uva le amaho chu tonsot hin kemlou nei uva ma hi kit ta na. Chi chu Pathen nom lou hi chu Bible jong asei lou pi to. Thudoh agitna khat ve kit u tin. Ale Satan, Diabol jong hi michonse ho toh kisumang tha ding ham? Answer, Matthew 25:41. Ibon chan ga sim ta diu te chi, eiho dinga athah jong hi mai thei. Chi Bible chang ka sim a le ka sopi teho. Meidil kiti hi Pathen in mihem a dinga asem hilou. Satan le anungjui ho dinga asem hi bou chu. Amen. Nang dinga meidil kisem hilou pi chu. Kei dinga meidil kisem hilou. Eiho mihem dinga meidil kisem hilou pi chu. Diabol le anungjui ho dinga bou meidil kisem hi a. Ahivanga Diabol le anungjui ho nanung najui a le. Amaho tabang ma nang na kigotna nom ding hi bou hi a na. Original plan vang chu le Satan a ding bou chu meidil kiti. Mihem a dinga hilou pi. Pathen mihem angailut dan dan hi. Ajem lou hi chi hethem diu ka sopi teho. Ahivang na chonset na le Satan cha nahi jeh a chu na kigo ding thu ahin. Ahivangin Pathen in vang achate chu meiya go dinga asem poi ti chu het diu ka nom in ahi. Ale thudoh akona chu ipi ham iti ahile. Pakai Jesu ani veina a ahung phat le michonse ho jong meidil a agot pai pai ding hitam? Answer, ahipoi. Atahsan a ana thi ho le ana hing nalai ho bou apuito ding ahi. First Thessalonians bung 4 chang 16, 17 chu vet na hile. Pakai chu vantil ogin choh the tua vana kona hung ding ahin. Ahung teng chule tahsan a thi ho chun ama o ja ding hung thoudoh ding ahive. Chule ahing nalai amo chengse eiho toh. Christa jal a ana thi ho toh, Christa jal a hing ho chu kimuto uva vana che khom ding tina ahin. Nale. Michonse ho vang chun hiche pet ong gotna kipe nailou ding ahi ti chu ihet diu ka sei nom jeh a kan sei na. Tua hi ve tau tin sei kit ta ding e. Pakai Jesu Christa hi tuin hung tale na moi. Tuin Jesu Christa second coming hung ta nang hile. Eiho lai a um sese Jesu Christa tahsan ihi uva ahile ithi lou diu, ahivang ivou kikhel ding hi a. Vana iche diu. Ahile, hiche group lah a hin, akeh khat hi chonse henlang, akeh khat hi chonpha hitale. Iti ding tale. Nilhah khat a sei tau chule. Michonse ho chu, ahungna avah chun, asal lih ding ti chu na. Ahu a tha ding ti chu. Michonpha hing ho vang chu, thina tep khalou va, vana kal diu hi a. Michonse hing nalai ho vang chu, o, amu diu, thi diu, koima nang vui ta hi ve tau mo chu na. Avui diu um talou ta chu mi, thi gam diu ta. Ale michonpha a thi ho la, hung thoudoh diu lou pi ta na. Ale michonse a thi ho la, kho het lou diu, nom tah a imu nalai diu chu ma chu. Oh, thokitna masa umin, thokitna nunung umin, chuong hi Pathen damna eipeu le khatvei sei diu ahi na. Alou a loupi. Ahile, question number 10, thudoh 10na hi ve leu hen. Ale, Pakai Jesu ahung phat le, michonse ana hing nalai ho chu iti diu ham? Ajon kaga seitan. Pakai Jesun ipi tia, gasim ute, asara kajih khu ipi ham. Akam hu a, ama chu atha a, chule ama hung kilah phat le, avah chun asuhmang ding ahi ti chu na. Tuni kho a hi kei michonse kei a Pakai Jesu Christa hung phat le, o, vah pempung di kavat ngam lou di hi a chu kathi di ta chu. Nisa jeng jong kive ngam lou pi na, ivet chong ivet mit cho jeng chu na. Hi sanga loupi jo, nisa sempa hung ding hin ten. Ana na na sa di chu cha chu. Ya sunglass in jong ado, ipi ham, ado jou lou di chu chu. Ya chu, chonset kiti hi, apoi, apoi, ipi ham, tijat um tai. Ahivang chu chu, meidil hilou pi chu. Ya, thema kasei tan, meidil hi nailou chu chu. Meidil iti pa chu mi chu. Ale thudoh 11na. Ale michonse ana thisa ho chu iti diu ham, iti ahile. Thuphon bung 20 chang 5 hi gasim ta diu ho tua ahi. Ta loupi tah a hung ding hi a, michonpha ana thi kha le nahung kithodoh ding. Ale michonse a thi ho, Hitler ho, Napoleon ho chu iti ding ham, tia lam ho chun, kum sang lenggam kichai phat le bou hung thodoh diu ahi ti chu na. Kum sang lenggam kiti jong hin loupi tah ahin na. Chong hi ipi kiseina ham ti isei diu ahi. Dam le. Ban le, question number 12na. Ale Pathen in michonse ho le Satan pa hi itih le meidil a gotna ahin peh ding ham? Satan le anungjui michonse ho chu hung thodoh uvin tin, amahon van khopi, vana kona hung lenglha pa chu attack abol got u. Hiche lai phat a chun vana kona mei hung hung tin, michonse ho chu akah vang mi ti chu na. Hiche chu meidil kiti na. Alou a loupi na ja kha lou mai thei na, Bible bon a kisei chet. Kum sang lenggam isei phat le, chong chu in het chet be diu e. Ale, thudoh 13na chu ipi ham iti ahile. Thokitna masa a thodoh ho chun ipi vangphatna anei u ham? Pakai Jesu Christa tua hung dinga thodoh ho hi thokitna masa kiti hi ana. Ale thokitna masa a chan le vo nei ho chu ipi vangphat anei u ham, gasim khom kit u te na le. Thuphon bung 20 chang 6na chu, koi hile hiche thokitna masa chang kha ho chu anunnom le atheng ahi. Amaho chunga chu thi nina chun thu anei lou ahitai. Amen. Thokitna masa a thodoh ho aloupi dan chu kasopite ho. Thi nina iti pau meidil chun amaho chunga tha anei tapoi ti chu na. Thi nina iti teng ahile, thi khatna um a, thi nina um a. Nilhah khat kasei tan. Nu oi sunga hung peng kiti taphot chu khatvei thi ti chu na. Hiche chu thi masa kiti chu. Michonpha hita, ta michonse jongle thi teitei di chu. Adamna sot a kum atamna na le thi teitei di hi a. Ahivang chu achonset jeh a thi lou pi chu. Amihem hina a, akum lhina thi hi a. La in ja kha mai thei u ja na. Khatvei pena nivei thi sangin. Ipi tai pan chu. Khatvei pena nivei thi ton. Hepi nang hi, anom e ipi pi nan seidoh ham. Khatvei pena nivei thi sangin, nivei pena khatvei thi chu tonsot hinna ti ahi neo lai a na. Kana sa u chu, 80, 90 lai a chu. Ti chu hin hilchen kana. Khatvei pena nivei thi chu ipi ham iti ahile. Nanu sunga nahung pen sese nangan se a mi pengthah lou nahile. Nivei nathi de, tina chu. Khatvei chu natahsa hi napan nathi ding. Anina chule Pathen in nagot ding nachonset jeh a. Nivei nathi ding. Chuti hilouva, nivei napen le. Tina chu ipi ham iti, nanu sunga khatvei nahung pen chu pen masa hi a. Aban le, Christa a nakisem thah a napen thah a Nicodemus tabang a na. Pen thah nanei ahile, khatvei bou nathi de ti chu Bible in na. Hia chu tun lha a lai ngai jouse hi, khatvei penga nivei thi hilou dingin, nivei penga khatvei thi ding nabonchan kati mo ve na. Bible in Satan le michonse anungjui ho chu itobang thi de tiu a, Revelation 20:14 na a khu gasim kit u te, Bible in sei chu la, Diabol Satan le anungjui ho kithana ding chu thi nina ahi ti chu. Thina masapa chu, thina masapa ikichat lou diu kasopite ho. Na, mi a thina masa ikichat lou diu ahi. Bible chu aimu ahi ti bou ve. Aimu ho chu thokit ding isei tauvin na. Ahivang hiche a thi ho vang chu. Bible in tho imu ti talou pi chu. Thou talou ding, mang diu ahi ta jeh a chu aimu kiti thei talou ma hoi. Athi kiti ta chu. Bible in mithi ati a le michonse a thi ho bou chu athi ati a na. Akisumang meidil a thi ho bou chu thi ati chu. Tua hi nu a kona hung penga khatvei thi ho hi Bible mithi ti pon, a imu ati ti pa chu nagel doh diu ahi. Ahile, question number 15 na. Ale, amei jong mitmo, Alung jong mitmo ati hin ipi aseina ham? Ti tau te na le. Ni, alung jong thimo, amei jong mitmo. Hiche hi hoiya kona hung kila ham iti ahile, Pakai Jesu Christa kamchanga pat a hung kila masa ahi na. Ahile het diu khat chu, ipi dinga hiche sei ham iti ahile, hiche Jerusalem khopi ahin, masang lai Pakai Jesu Christa um lai a na. Jerusalem khopi a kona anoi langa hin, kilometer 1 vel a gamla hin, khopi sunga nen ho hi an poh val a abohna aumin, amin chu Valley of Hinnom akitin. Valley of Hinnom hi na. Ahile hiche hi Jerusalem lhang langa um chu. Ahile ni, hiche town sunga natong ho ti tau te, khopi a natong ho ipi bol tam, niseh le hin nen ho hi Jerusalem khopi a kona an chomdoh uva hiche a chu ahung hal jiu na. Ahile amei in ahal le, amei amit masanga hi anen a khat ahin pohlut kit u. Khat ahin pohlut kit u, amei chu thi man lou a ta chu nen hal dinga um jeng, um jeng ta chu. Ne thim am? Abang le, sathi ho toh ipi ipi ho than jong tamtah um na le. Tong chu neh di nei nei jeng ti nai chu. Hiche ho chu mangcha a Pakai Jesu Christan michonse ho kihalna ding jong chu hitabang bang ahi. Amei jong thilou ding, alung jong mitmo ding, ti hoiya kona ahin ladoh ham tile Gehenna kiti chu hoiya ham, Valley of Hinnom, Hinnom phaicham. Hiche Hinnom phaicham chu hoiya um ham, Jerusalem khopi alhang langa na. Eiho Lamka town a hi nen bohna inei u ham a? Hi ham, hitabang bang chu chu anei u na. Ahile tua kadoh nom chu aban kasei masangin, ipi dinga amei chu thilou ham? Hilou, Jerusalem a hiche garbage ahalna amei chu thilou ham? Ajeh chu amei athi di kon le hal di um, hal di um, hal di um ja thi man lou chu na. Hal di um talou hile la mit di. Ahile, question number 16 na kadoh nom chu. Ahile tonsot, tonsot kiti hi ichan geiya sao ham? Lalbu in sei te nangin. Deuteronomy bung 15 chang 17 na vet na hile, chulai khang a Israel chaten soh ana vul u hi na, soh, mi soh avul jiu chu. Hiche a hi Mose chu Pathen in thu ahin pe a, iti bol ding tia soh ho chu. Nangman thi tul khat nalah a, kotpi sung lama abil navi vang pe ding, ati chu. Chuteng le ama chu nang dinga a-itih chan chu tonsot geiya akihena um jing jeng ding ahitai ti chu. Mose in Israel chate koma chu nanghon soh navul nom teng uva ahile, nasohpa nasohnu chu insunga hin kailut uvin lang na. Abil hi thi tul a navi vang diu ahin. Hiche ni a pat a chu atonsot geiya dinga nanga nasoh a pang ding ti chu. Ahile atonsot gei chu tua le Israel a ipi ti le soh la um talou. Ipi ti nai tale tonsot. Adam sung sese a nasoh a pang ding ti nai chu na. Bible in tonsot ati a, aman ho atamjo hi damsung kah ti nai. Oh. Ahile, Thusim bu khatna bung 28 chang 4 chu vet na hile, Leng David in tin aseiyin. Ahivangin Pakai Israel Pathen in, keima hi ka inkote lah a kona Israel chunga leng chang jing jeng ding ti chu Bible a chu sappao forever ti chu. Tonsot a dinga eilhendoh ahitai ti chu la. David in, kei hi Israel mi lah a Pathen in atonsotna leng dinga eilhen e ti ana. Ahile David chun tua hi jong lengvaipoh nalai le. Polo, Bible hi hon het diu ahin. David chun kum ijat lengvai ana poh am Israel a chu? Kum 40 kitoh chat lengvai ana poh. Kum 7 sung hi Hebron a, Hebron chu, Hebron a chu ana um a. Kum 33 hi Jerusalem a, akigom a kum 40 poh. Kum tua David jong thi ta. David athi phat a achapa Solomon ana poh, Solomon jong thi ta. Solomon bana Rehoboam apoh, Rehoboam jong thi ta. Ahile David in, tonsotna dinga Pathen in kei lenga eichansah e ti kit in. Mo ipi seina le chu? Adam sunga. Kadam sunga, dih mong mong, adam sung sese a chu David, achapa, ajo asei ta, itobang a chu vang a chu lha lou pi na. Koima chan David leng chu achu lha poi, ati chu lou pi ta. David in adam sunga, tina chu. Avang kadam sunga ti lou pi a. Atonsotna dinga Pathen in leng eichansah e ti o. Eilhengdoh e ti nei. Jude bung 7 na chu chang 7 na chu vet na hile. Jude chun asei chu la. Sodom le Gomorrah Pathen mitmu a chonsetna pa le pa kikoi, nu le nu kikoi. Na, Sodom le Gomorrah tulai a sappao a sodomite iti ahile pasal le pasal um ho khu sappao sapten English a word khu aman uva. Sodomite iti teng ahile pasal le pasal kikoi, ahilou numei le numei kikoi, kicheng kiti ho sodomite kiti chu. Hitabang a um tah jeh chun Pathen alunghang behseh tan asumang tai. Ipi mei a asumang ti a? Tonsot mei in asumang e ti chu la. Sodom le Gomorrah tonsot mei a asumang e ti chu. Pathen in na. Ahile kasopite ho. Tua hi veleu chun Hiche nikho a Sodom le Gomorrah kona hung kondoh te chu koi hitai. Sodom le Gomorrah khopi kihal vam kei ti chu la. Tonsot mei a kihal e ti na. Ahile tulai vet na le Sodom le Gomorrah khopi jong um talou pi. Mei jong um talou. Amun jong kihe be talou. Ahivanga Pathen in chihna eipeh uva tua kiholdoh chu Sodom le Gomorrah chu hoilai ham iti ahile Dead Sea. Ijat kha uva Dead Sea. Dead Sea kiti chu sapao, eipao a chu twipi thi. Na, chi twipi thi chu. Dead Sea kiti khu leiset a dinga lowest point ti in mun nem pen ahin. Dead Sea a khu che kho khu namu diu hi a. Kaloi ho jong Special College a ka um lai uvin, oja ho ache uvin. Dead Sea chunga khu, twi chunga khu lum uva newspaper hong asim uva na. Ahivanga lhum lou chu. Nom tah tua, na tou tabang mo chu. Tou chu ta mo. Ipi dinga um ham iti ahile, atwi khu, asunga khu ahing thei nga jong umlou chu. Ipi dinga ham iti ahile, chi tam val. Khopi jong abon a suhmang ta, tonsot mei a ahal mang, tua vang tonsot mei ti pao chu, mei jong khu talou pi na. Ipi dinga tonsot mei kiti ham iti ahile kasopite ho. Amei chu kong kong tonsot ahilouvin, asuhmang pa chu tonsot ahi jeh tonsot mei kiti. Na. Hijeh chu tua hi, kah ding imacha um talou. Kah ding aum lai chan sea, building ho um lai chan sea chu, ka jeng na. Ahivang ami jong, asa jong, building ho jouse kah chai phat na mei jong kichai ta. Hitia tuni chan geiya Sodom le Gomorrah kinung phodoh talouvin. Amei chu tonsot na kong hilouvin. Amei in atohdoh pa joh chu tonsot hi, achu tonsot mei kiti chu hethem uva. Hichu Bible in tonsot mei in asumang e ti chu. Aban le thudoh 17 na. Michonse ho hi akigot nau aphat sung akibang cheh dem ti hi tua hi. Oh. Chi hi. Isei nom u chu. Tulai henge michonse ho kigot ding mong ahin na. Ahile. Chumasang chun. Kaga seidoh nom chu ipi ham iti ahile. Pathen jal in kum 11 vel tabang ahin school a na kahin tong uvin. School principal a kana pang uvin. Ahile school a khu dan kisem ahin. Dan tamtah tam, ana tam a tam chu na. Number 1 a chu ipi ham iti ahile school a hi koiman eipao na tho lou diu. Ti chu na. English a bou na kihou diu hi. Number 1. Ani na chu, koima biri chep ko ne um lou ding, koima ju don um lou ding, drugs ne um lou ding, um soh kei. English pao tho louva, eipao tho ho chu, akigot nau, abon a kisem soh kei chu na. Ahile tu hin, Miss Santina hin, chapang thum ahin mat ta chu. Khat pa hi, eipao ahin tho, break sunga hi na. Ahile khat pa hi, bathroom a na. Achena hi, pam chi be kisa a biri ahin chep chu. Na le. Khat pa hi le, ground ning lang khat a hi drugs ana kikap. Mi thum, ka office a ahin puilut tai, Miss nu hi. Ahile chu ilo diu tam. Ahile abonchauva chu gotna kibang kipe de le. Nangho hi o, sei ngai lou. Chulai hi, eipao tho pa mo. English medium school hi nahet lou ham. Tun che ta, napot kipoi nang nahung kai talou di chu. Akiti thei de. Kiti lou di chu na. Vei ni ham khat kijep min ten. Tukal le. Sapao natho lou va le. Nang a dinga, nalet phat na kisih di chu me. Ipi a hiti ngol ni ham. Nala. College nakai phat le kon la sapao thon so sa tapouvin. High school a na um sin sapao phat na kitho tau kati a kave ding aban kanung sol ta chu. Biri chep pa vang chu hile. Hitabang hi nabol jeh in. Nang vang hi. Hapta ni tabang school nahung kai lou di. Terminate hilou, suspend. Na, kiti di ta chu na. Ahile drugs ne pa vang chu boi. Nalungset lheh jong chulai na um thei lou ta jeh chun. Hoilam khat na, nang hi rehab khat a ikoi diu tante ta. Napa te toh kihou tau te kitin tin akhoh le na. Mun chom a kisol lou te ve ta. Abonchauva chu dan sukeh ngen sen hiu chu na. Ahivang akigot nau chu a degree kibang lou hi chu na. Hitabang a chu michonse ho hin kasopite ho. Pathen in agotna ding hi kibang ding ham, kibang lou ding ham ti hi ve leu te ken kasei masangin Bible, Luke bung 12 chang 47 apat 48 chu van Pakai Jesu Christan thulem ana sei in na. Ivet le, hitin asei. Chule, soh a Pakai lunglam he a, phasa dema umlou. Chule alunggot banga bol lou chu ijat vei kivo ding tia. Tamtah vei kivo ding ahi. Helouva, vohdol a, thilbol vang chu kivo lhom ding ahi ti chu. Pakai Jesu Christan soh ni asei chu na. Soh khat pa vang chun le, a Pakai lunglam jong ahet, hiche kabol le ka Pakai lung kipah lou ding ahi ti jong het soh kei na. Hena sasa ana bol. Ama vang chu, vei khat vei ni in kidoi pon ti chu Pakai Jesu Christan a tamtah vei kijep ding ti chu ama vang chu. Ahivang soh khat pa vang chun le, hiche kibol le ka pupa lunghang in to, lunghang in ti jong hi behseh lou. Ahivang a thil phalou ana bol doh na. Nethema kasei dan chu na. Ama vang kivo thotho ding ti chu Pakai Jesu Christan. Hello, hello. Ana chonse, aman helou hijongle, apu deilou, ana boldoh thotho. Ahi, chu ama kivo thotho ding hijongle, ama vang chu ipi tia, kivo lhom ding ti chu na. Hethem uva. Hitobang a chu, Pakai Jesu Christan michonse ho ana got teng le, mi jouse jong hi atoh, michonpha jong atoh dungjuia kipaman apeh ding. Michonse jong atoh dungjuia gotna apeh ding chu. Vetsahnan, vangam, meidil a iche ngam tauve na umdan chu. Meidil ti taute, vangam ti taute na. Katupa jong ami meidil a che ding kanom hi. Vangam a iche soh kei uvin. Nge. Vangam a che soh kei in. Eiho lah a hat pen kei toh Mangboi, meidil a kache hon hi. Adang ho che vangam a che uvin na. Mangboi ipi dinga meidil a hung kai ham, iti ahile ama hi. Ipi jeh a iti diu ham, college a kai laiya principal te ahona haithei khat ana guh khah jeh a chu. Vangam kai talou. Kei, kavetsahna chu kati chu, mi pha bou chu. Ahile, kei, vangam a kai lou ham, tile kei chu na, mi 505 tabang hi katha chu, tol katha, tai katha, na, mi kana tha chu. Katha ngam lou chu, ama, te tu na kaga kihansah got ji na ke, katha, ahile vangam kache hon ta chu. Meidil, oh, meidil, sorry. Ahile Pathen in judge hin bol ding tile. Na. Henge he gu jong gucha, sai gu jong gucha, gucha si je kihon judge meidil kache hon thotho ding ta chu. Ahivanga kaneh hon ni kibang lou ding chu. Haithei gu a hung pa toh, mi 500 lai tolthat pa, Pathen in gotna kibah ding chu Pathen deidan hilou. Chu na. Pathen chu ngailupa Pathen hin, ti na. Hia chu ama gotna jong chu chom ding ahin, kei gotna jong chom ding chu na. Hia chu, meidil a kigotna diu jong hi kasopite ho. Bible vang chun, tonsot, tonsot na kigo, kigo jing ding tilou chu Bible in. Mi jouse kigo lih ding ahi ti hi na. Agal, ahalvam ding chu Bible in. Halvam kiti chu, kinungmo lou tina ahi ta chu. Hia chu, achomlam tah a gasei diu chu ipi ham iti ahile, nahethem lou, neidoh thei kit lou ahin. Chonsetna ha bol doh a, Pathen deilou lam ha bol ho chu, sotpi kigo diu. Meiya kah ding. Ahivanga chonsetna jong ha bol be lou, ahivanga chonse tho ho vang chu chomkhat kigo a thi pai diu ta chu. Kah vam ding. Pathen ngailutna chu chu na. Ahi chu Pathen chu mi deng Pathen hilou pi chu. Mi got got na ta chu meidil a umsah sah Pathen hilou pi na. Pathen chu ngailut Pathen. Ngailut John lang chu vetna hile. Ngailut, Pathen chu ngailut ahi. Ati dap ve jeng chu. Ezekiel lang chu vetna hile, keima michonse ho thin kakipah poi ti dap ve Pathen in. Nangho thin kei kakipah poi, hijeh chun, hung kei uvin nang kei nei bel uvin, nahinna diuvin ati chu na. Hia chu meidil a, amite got hi Pathen lungna ahipon, got mala la meidil jong hi koiya dinga asem e kati tai. Satan dinga asem bou chu mihem dinga asem hilou hin. Hia chu, chonsetna ha bol doh ho chun, sotpi kigo maithei, lhakhat kigo maithei, kum khat kigo maithei, kum ni kigo maithei kahepoi na. Ahivanga chonsetna ha bol doh lou va, ahivanga, vangam kai lou ding ho chu, akigot nau, a time chu chom ding ahi chu na. Hitabanga chu, michonpha jong, Bible in ipi asei em. Thuphon bung 22 lang chu vetna hile. Veuvin keima kahung vat ding ahitai. Mi jouse atoh dungjuia kipaman kapeh ding ti chu na. Ahile tuhin, vangam ikai kit tauve na. Ahile vangam ikai tauvin. Solchah Paul ho iheuvin, Job ho, Daniel ho, Elijah, Elisha ho hin, Pathen masang a iding tauvin. Pathen in, ipi ham, chanu kibang cheh in chan tau hen nang hile, nanom diu ve. Kei vang nom naisa hi ve toh. Hepa, kadet thei hi ve na. Lungset tah in kapu Solchah Paul, abonchan pe ve kati nalai ding chu na. Nahethem a. Hitabanga chu, lallukhuh vang isan soh kei diu chu mi jousen. Alou alou pi chu. Vangam kai kiti taphot chun, ilukhuh uva hi lallukhuh. Sana lallukhuh ikikhuh diu ahi. Ahivanga Pathen a dinga kihaman le kihaman lou jep um nalai chu la. Pathen a dinga ahinkho phal jong tamtah um chu la, martyr changa. Pathen a dinga ahinkho lungkei a natong jong tamtah um a. Anang le kei Pathen itahsan maimai thu jeh vang ha jong kiha bol behseh lou na. Itahsanna chu kimoh dinpi jeng ho jong kium intin. Hichun vangam ikai thotho diu chu. Amen. Ahivanga akikhehna chu ipi ham iti ahile. Ei lai sei. Ka lallukhuh ahsi chong nantem, chong nantem ti khu la. Lallukhuh uva hi ahsi um ding chu star. Tua police hon star khat, star ni, star thum abeh tabang uva hi na. Akikhehna um nalai ding chu vangam a jong hi na. Pathen a dinga ahinkho phal a martyr chang Peter, John, Solchah Paul ho chu alallukhuh chu kive hen lang star dimset maithei na. Ahivanga eiho chu star khat ham khat jong imu maithei u. Hijongle, chua chun, kithangsetna, kiengsetna imacha um tapoi ding chu vangam a chu. Ichan chunga kilunglhai soh kei. Alou alou pi. Ahivanga Pathen hin, hiche a hi kasopite ho, hiche kasei hi, alou alou pi. Pathen in vana kona pastor pan asei chu khat vea. CCTV camera tabang a i vet u hi na. Koi hin ama dinga na pha atam toh a, koi hin ama dinga na toh lhom ti jong bon a record um soh kei a. Hiti ho jouse chu aman vana hi kipa man, recognize abol nom hi chu na. Hi a chu Pathen a na tah toh a tong thei ho jong kipa um chu na. Vangam a na san diu atam atam nalai. Tun ve ta, tua nanghon Pathen thudih na het tauva. Nangma seh seh na kikoi cha khia midang na share lou va hi ahile. Nang a dinga chu pha na ve ta, vang midang a phachom talou pi chu na. Hi a chu, Daniel bung 12 lang chu vet na hile. Mi tamtah Pathen thu a hin kailut ho chu, ipi a keng u, a si tabang ahi ti nalai chu. Hi a chu vangam a hi, Pathen a hatoh ho jong kipaman tamtah mu ding. Mi chonse a ha, chon a chonse ho jong, gotna ha mu a mu nalai diu ahi na. Hi a chu, abang achaina chu ipi ham iti ahile ka sopi teho. Meidil kiti vang chu aumin, tonsot, tonsot na kigo, kigo kiti pa vang hi kihil dan dihlou ahin. Hiche Satan in Evi koma, ai ti ana thi lou ding ahi ti pa, suhbulhit a thei dinga, Satan in nasatah a tulai na atoh a. Mihem lungthim a hi, Pathen ngailutna pa hilou a, Pathen hi mi engbol pa Pathen, ahina ding pa joh hi mi vetsah nom jeh a chu. Tonsot na mei kiti jong hi, hung lengdoh ahi bou chu chu. Question number 18 na. Pathen hi itobang Pathen ham? 1 John 4:8 na chun hitin asei in ahi. Ngailutna neilou chun Pathen ahet lou ahi. Ijeh inem itile Pathen chu ipi ta? Ngailut ahi. Ati chu. Pathen ngailut ahi. Ka sopi teho. Pathen ngailut ahin, aman achate meidil a ago ago ding chu anom poi na. Hiche ka seidoh nom man thusim khat aumin. Film khat kana vet kha ahi. Mi khat in sakol anei chu. Asakol nei hi kol a kilelha. Kol a sang a sang kilelha. Avang asakol thilou. Avang akeng jouse bong ta. Na, peng, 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 peng jeng. Kap, kap, kap jeng sakol chu. Pohdoh thei la hilou hita chu um ta chu. Anei pan avet a lungset behseh. Lungset val val. Alona ji hilou. Ajo jona ahi ama nong bol thei pen e tia. A cartridge a kichoi suh a. Sakol chu akap lih ta chu. Ipi dinga kap lih ham, avet da jeh ham, alungset jeh a, angailut jeh a chu na. Pastor pan khat vei sei kaja kha in. Koi ta, acha jong kivah uvin, acha hung na thim ho jong le ngai, ipi nati tai pastor. Lungset um e that doh in ati chu. Ajeh chu, adam a ta, anat, anat jeng thim pa chu, anei te na ngai, avet ngam lou chu na. Sakol nei pa jong, sakol a mitlhi long jeng, ding la ding thei talou, akeng bong phat na chu, kipodoh jong lou pai um talou, hijeh a chu akap lih ta chu na. Hijeh a chu Pathen jong ngailut Pathen ahi jeh a chu. Mi chonse ho, tonsot, tonsot ago ding aman avet ngam lou pi chu. Ahi acha angailut na. Hijeh a chu tonsot na ago mang ding aban le. Amaho ahetna jouse u chu lah mang pi ding ti chu. Ahile tun, thusim a hung lelut kit u hitin, Thuthoh 19 na a chu hitin asei in. David lengpan achapa ama douna a natongpa Absalom thi ajah a chu iti adonbut em? Kasei tan na. Chuphat in lengpa chu adip dap behseh jengin, kelkot hong a, kelkot hong a, a indan chunga chun akaldoh in akap tai. Ache pumpum in, Kacha, kachapa Absalom, kachapa, kachapa Absalom. Nang khel a kei kathi le iti ham, vo Absalom kachapa, kachapa, atin ahi ti chu na. Adou a apan vanga chu acha angailutna chu mang lou hi chu. Hithei hen nang kikilheh le ati nalai chu, David pa, David chu na. Boi, nang sangin kei joh thi leng ati nalai hi. Hijeh a chu Pathen in jong eingailut dan dan u hi. Thi ding eidei lou chu, meidil a kigo ding eidei lou. Hijongle, ama lung itoh lou a, ilung tah tenten ahile, iti jongle isuhmang thotho diu hijeh a chu. Atonsot, atonsot na ihal diu chu Pathen avet ngam lou hijeh a chu. Boi ka ngailu val behseh jengin, kan tha mang ding ding ahi. Hijeng. Hichu ahi na. Hijeh a chu. Atonsot, atonsot na, meikong kong a, kum khat le song, vacha khat hung a song a bol mang ding kiti ho hi kihil dan dihlou ahin. Ipi dinga tabang kihilna hi houbung a hung ham iti ahile. Pathen in ngailut Pathen ahina pa hi min amu thei louna dinga Satan pan natoh ahi kasei doh nom e. Oh. Hijeh a ka sopi teho. Tuni lha a hi kachai ding ahitan. Pathen hi ngailut ahin. Hijeh a chu, angailut ho chu aman. Athungai ho chu vangam a nomtah a tonsot hin kemlou peh ding ahin, athungai lou ho vang chu, meiya asuhmang jeng ding ahi. Question number 20 na. Ahile Pathen hi michonse ho thina le kigotna a kipah mong ham? Michonse ho meidil a kigot ding Pathen kipah a kipah lou ham? Ezekiel bung 18:32 na chu ipi sei ham? Bonchan simkhom u hite ole. Amen. Pathen kamchang e. Ajeh chu keima, ati chu. Koimacha thi jeh in kakipah poi ti chu la. Kei chu nangho meidil a kago jeh a kakipah ding nahisah ham tina ahi chu. Ahi naisai poi. Kakoma hung kile kit uvin. Back to the Bible. Pathen thudih chu hin ngai kit tauvin. Hiche a chun um kit tauvin. Tutile hinna nanei diu ahi ti chu na. Hijeh chun tuni lha a hi, back to the Bible. Bible thudih chu ipi ham ti hel kit u hitin. Pathen ngailutna a chu um u hitin. Ahi tin. Vana um dingin um u hite. Ahile, achaina chu kahin sim nom in. Pathen nikho hung lhung ding, van ho meija konga kavam gam hel ding ti chule na. Kavam ha chule thilbul chengse meisa a, ajol mang soh ding ahi. Ahinla eihon vang ama thutep dungjuiya van thah ho le lei thah kinema ingau ahi. Hiche a chu chonphat chenga ahi. Chuna. Hiche lai ho hiche nomna van gam nom a chu chonset cheng ati ham, chonphat cheng ati ham. Chonphat cheng ahi chu. Ipi ding ale chonse ho la kichai ta. Na, Satan jong hali a um ta, hop thum a hop khat, vantil phalou ho jong hali ding hita. Mi chonse ho jouse abona kihali ding ta. Ahing chengse ho van gam a nom tah um diu ahi na. Van gam iti ti ngai le kasei banga hiche van gam iti pau khu kum 1000 sa, kum 1000 leng gam bou um ding ahi na, van le leiset mama Pathen in van thah le lei thah kasem ding ahi, hiche a chu nom tah um diu ahi chu na chu. Van gam che din thao nom lou ham na. Anop di dan dan hi. Van gam hi. Ale tulai tah a hi kasei ahile. Mihon tuti a, atonsot na, ikigo lou va, khatvei ithi thotho ding ahile. Ameidil a che ipi kicha dem ti lou ham chu. Khaten. Ameidil a che a tijat lou sanga, van gam nachan ding pa chu gel tang vo. Na, van gam anop di dan dan, tonsot na thina man um talou ding, lungnom tah Pathen toh i umkhom ding pa chu, hiche lai gathi pa toh chun ti thei lou chu kasopi te. Kei vang kanop naisai lou hi na. Kigo vam ding vang kanom naisai. Hia chu, Pathen in ngailutna, athusim seikhom a van gam a um a, ama toh umkhom ding bou kei kathanom na. Hia chu kasopi te ho. Meidil tuti a, ahi a, ipi ham, atonsot a kigo lou va, ithi paipai ding ahile, ipi khoh dem ti ho chu Pathen ngailu hilouvin, meidil kicha jo a hinkho mang ho chu. Kei pengthah tabang mong jong ho chu na. Pathen ngailutna lang hilou va, meidil a um ding kicha jeh a pengthah ho chu Pathen in adeilou ahin. Tuni kho a hi, Pathen in ipi asei ham kacha, nei ngailut le, kakoma hungin, ti chu. Van gam a nom tah a um ding ahi ti na. Hia hi tuni lha a hin, ipi ham isei u chu, athum akai hin sei tadin leng. Michonse ho chu Pathen in agot mong ding ahi nai. Ahivanga tonsot na kigona pa vang umlou ding ahi. Ei chu Pathen anom pon, Pathen achate chonse lheh jongle angailu thotho jeh chun, michonse ho chu asuhmang jing ding ahi na. Aban le achaina dingin lai vang kajih pon. Revelation 21:4 chu nan sim ding ahi. Aban le kan chai ding tai o. Thup. Amen. Hiche hi iti jou la hung um ding ham. Pathen in michonse ho jouse ahin hali jou phat le. Kei jong, ti tau te na. Ka insunga. Ale ka inneipi bang van gam a kai a, kei kakai talou jongle. Pathen in lungthim thah in pen tin ka inneipi chu kei eihei mel ding ta chu van gam a na. Pathen in, bonu khat jong tadi te ma lungset te, example ga pe te. Te. Ini hon a van gam kai ding a vang ikiha bol hon tho hi a. Iam ti a. Nang na kai kei kakai lou kha ta jongle nam dan chu. Ajeh chu michonse ho, akihali kah a seva jong hi, michonpha ho jong hin, michonse ho hi, amin ho hetna lai u chu. Ahivanga kahung kihal jou phat le, ama hi kap ding chu. Na, ahetna lai jeh chu vang Pathen in, boi, kap tahih in ta, amitlhi ahin theh jou a pat a chu. Ami, asunga Mark Haokip kiti chu mang ding ta chu. Kichai ta. Memory mang. Memory mang ding ta, eihon memory ipi ham. Delete ibol uva, ipi ham. Format ibol tabang uva, um ding ta chu na. Veuvin. Alui chengse mang gam ahitai, athah ahitai ti chu. Hia chu vang. Ajeh chu van gam a kaloinu um a kei geldoh doh nalai ahile ama dinga van gam nom hilou ding jeh chu. Pathen in meidil a um jouse chu a inkote toh kihetna abona ahin khatanpi ding phat le van gam chu van gam nom hung hi bep ding chu na. Hiche dinga hi kiha bol diu kanom in ahi. Hia tuni lha a thusei nauva. Pathen in thuthah eikhumpi uva le phatthei eibohpi tauhen lang na. Just doh nom jong le tumlai kihoulim thei uvin tun, pastor pa phat pe kit taute le kipah e.